O Semson, Semson, O Semson, O Semson angkai pen kekarami akai non puta dolang. Lo reporters do-an atum aphan, lasi pini ke ilitum ning karong nangji arni binong lo, pima Ru Semson Sing Ingti alangli mahang kethek pirthe alangli nanghachelo. Alangli nangkahache lake 1910 aningkan. Lasi alangli amahang kethek ke pini ilitum ladak APHLC pensi ladak pini aphrangsi ke Mir Biri, la alangli Mir Biri along ladak mane che-o lapen aketer ke-er si ladak bui-olo, lasi a-cigarette, ahor abong, asekhar, atiranga, aplastic abong, lason koicholo, lasi APHLC akehai sar J I Kathar sar pen nangjapon nangpangrumponsi ladak songjapo songjapi, President, Secretary, VP atum pen chenglok nelitum so-arlo atum sitame nangchingrumdunsi ladak alangli mahang kethek arni ladak nelitum thangnat ta ave, det sitame ning kachingduk angthek lapen ning kachingsam angthek Arnam ahirjume alangliphan ilitum kelong ke lake Karbi lapen Inglong akhei apharman lo. Lasi alangli mahang kethek arni nelitum, ilitum kadokave ta ning cheparong lonang. Lasi alangli si ilitum aphan Karbi Anglong District ilitum aphan epelong pilo. Alangli ke founder of District Council lo. Lasi alangliphan aman kipi nangji ke ilitum akenangsot, pima alangli pen ajoksi ilitum emethang alongle aphelang ilitum chedolonglo pini arni anta. Lasi alangliphan asonson katengnedet, Karbi Anglong Autonomous Council pen ladak alangli mahang kethek arni ladak mir, candle, kadokave ladak ning nangkachingdukji aphan ladak vang ma pusi nelitum mathalo. Tebon sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen kevangvedet, aman nangkipipedet, ning cheparong thekthedet labang ke isi ningduklo, lapen Karbi Anglong East West Dima Hasao arat ta ningduklo. Lasi non ilitum kadokave atum sitame ilitum kachesong abang ingtontedet nangji. Pima ilitum apharman nangkarjappi akehai Ru Semson Sing Ingti alangli ning kemesen kangthir-et pen ajoksi pini arni ilitum kadokave ta regional ilitum chepangtang longlo. Lasi laso flyover pen ajok sitame ladak ke panglim choklo, ladak ke theklongledetlo, kengsang aso atum abidi kelangno, aning kehingno, ilitum asongjapo Ru Semson Sing Ingti aphan langtha patu joisi kedo. Lasi non ilitum solangdo arat do-an sitame kachesong abang ilitum ining aklong pen ning epengvet dopo, isipet dopo pusi nelitum so-arlo pen sitame rat aphan kachiningri pon dolo. Lasi alangliphan kadokave ta methang methang constituency ILA along sitame Ru Semson Sing Ingti amahang kethek arni lo pu along tin, ILA tin, LA alongphli, longpho constituencies do-an sitame pini arni melur kai nangpo lapen ke ning kachingduk angthek alangli statue along kadokave a-LA a-CC atum an sitame pini aman piponpo pusi ning chethe ponlo. Kardom. Thangthang nerkep arni 2024. Ru Semson Sing Ingti non modern ahut India Constitution lapen Sixth Schedule ateng pen Karbi Anglong kapinchong kekim abang amahang kethek arni pusi nelitum dak APHLC atum dak alangli kumlin adung vangsi Semson Sing Ingti Park along nelitum dak alangliphan aman peng pen dak pilo. Itum ning oi alam la Semson Sing Ingti Park ke non ke murim khrai lo. Ilitum laso a flyover nangkekim pen ajok flyover pangtui varet al akam non amat ke avelang, laso apot bang Bongo Sena RSS atum la Semson Sing Ingti aphan aman amen kapivirji aphansi la klemlo. Lapen ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ta thangta dak nangklemkledetlo. Mir alek anta nangpi-i-edetlo akumlin aphan pini. Lake ning oi alamlo, lake ilitum Karbi atum abang chere-o nangji. Anut anut amethang anong kechepetheji aphan ke aning hang. Seta hala ahem adet kekimpivek abang, adet jongsi nangkimpipedet asonte ilitum pini Karbi Anglong puta chipulongledetji. Lapen Karbi akhei monit do pura monit atum chininedetji apotlo. Lapu-an akam kethe alangli Semson Sing Ingti klem tekanglo. Seta ilitum aman pithekthedetlo. Lasi non APHLC pen nelitum dak thekthedet seta nelitum kamatha ke kaprek atum ta council atum anta dak vang-etlo pusi matha. Vang-etlo, itum ta dun anak pusi nelitum dak kevang. Amat dak ketheklonglo. Arkok ta arkok ke, color ta vitve, hor abong si dak varcho. Lapen dak phuber kedo, barso kedo, angnim phlung dak. Lasonsi itum theklonglo. Lasi lake ning oi alam. Seta ilitum ning oi alam pura ning chepeduk nangnelo, non ke Karbi akhei atum ta chini-olo. Lake klem kedamtang an ke chokchelo. Ilitum election kehai nangji ho pupo. Election haipo. Election kehaiverlo. Ningkan 73 ta election kehaibomlo komatne komatne atum. Seta non akam itum keklem un-edet. Det kapinchong abang aphan anta itum aman pithekthedet, joike akam la poisa tak, poisa tangka le kakhoros-o nangji pu ta kali. Seta itum la anta klem thekthedet. Lake election kehaibomlo. Alam abang ke kopuson a-ot adur kedo atumsi kehailo. Lahelo alam kethe ke. Lasi election haichot nangji lapu kali. A-ot adur mesen atumsi hai nangji. La-ansi itum adet kereng thekji. Lake kitap along ta do. Amonit atum jongsi a-ot adur mesen lote adet ta anong theklong. O hadak ketok do. Amonit atum jongsi a-ot adur henodak lote, lake pirthe angbong anong kijuno bang kahijim adet cheplangdundetji pu hadak ketok do. Non ilitum aphan lapusonsi nangcheplangtanglo, ning oi meme alam. Atumi hetsi nelitum Khanleri arong, nelitum Rengma arong damlo. Kahelo ke non tovarpi pen kahelo ke kilometer 13. Apor ke, ahomoi ke-en kedam nang ke ghonta 2 ta sose. Kilometer 13 bom. Gari harlong kapetong kadokave. Petong nangkoklo, aharlongsi vanglunlan ke tovar angbongsi. Atovar masi avedet ke. Rengma Naga pule, Karbi kalilo pule, lason kevi ta chokche. Lapen ako Karbi atum inglong, rong ajo si kedo apot latum aphan lang nangne pura. Rengma chot kalilo, Kuki chot kalilo. Kuki atum arong kedamji atovar ke avedet khangjang, Mongjang tangho, Vongjang tangho, Jolin pu adim anta atovar avedet khangjang. Karbi atum arong Langmeklu tangho, Langberi Kathoi tangho, halai hui kedamji atovar ave. Khorsing Terang amethang akur keduncheng arong, Dungkek Langso pu bodi, hadak anta kedamji atovar ta ave. Nonsi keselam lang, la anta kemedoi atovar kali. Lasonsi itum pinchong. Anke Sixth Schedule ke tribal atum aphan pulo. Karbi aphan chot lapu kali. Tribal atum aphan an pusi angdengpi 20 along ketok. Ante ilitum tribal atum aphan kelangji aphansi, tribal atum ke kechanji aphansi, kethur kachingthur thekji aphansi itum aphan labangso Sixth Schedule nangpilo. Seta non ke ha bang akhei atum aphan, keche atum aphan pachingthur rong. Halatum ke dak le kachingthur chot nangji kali. Halatum ke along kaprek ha London bethe ta chingthur bomlo, halatum ke Kolkata, Delhi ta chingthur bomlo, halatum ke Mumbai bethe ta, Chennai bethe ta chingthur bomlo halatum ke. Ilitum halatum aphan kelang un-e lapu kali. Seta ilitum emethang dak itum aphan nangchingthurnon pusi nangkepilo, labangso apoisa tangka lapen political rights itum lata che-en thekthedet. Non ilitum Karbi atum inglong arat atum an chinibomlo, ako chini-o nangjilang. Lapen non kevangji a-election anke ilitum la kachini pensi vote ta pi nangji. Anke ilitum anong the thekpo. Lasi pini la Ru Semson Sing Ingti amahang kethek arni, alangli amahang kethek ke 1910 aningkan. Lapen kithi thu ta Thangthang 28 tema, Thangthang achiklo. Amahang kethek ta Thangthang achiklo 8 arni, kithi thu ta Thangthang achiklo 28. Hala ke mo aphi itum, halabangso arni ta itum talon longji. Seta amahang kethek arni abangsi jasemet itum ening karong nangji. Kithi abang ening ke-oi. Nangthi pilotlo pusi ning ke-oi. Non ilitum abang ke amahang kethek arni abang itum ke ni chehok thu thedet khangjang. Thitanglo di pusi aning karong kachepeklang, lason cheplang thudet titi. Lata itum kachinine apotlo. Lasi ilitum aphan Mikir okora pu nangkepu-i longloklo. La apot labangso okora ke itum along pen, Karbi atum along pen pavedet khangjang nangpo non ke. La-an ningjesi neli lam kangton, kardom.